Hola, ya estamos en la segunda parte. Ya bajamos de hasta allá hasta aquí. Allá estaban allá. No es tan rápido. Mira, déjenme acerco. Miren, ya estamos un poquito más cerca. Déjenles enseño el hoyo. Miren. Miren, ahí hay una telaraña. Espérenme, déjenme acomodar bien el cel para que no se me caiga. Miren. ¿Cómo lo estás haciendo? ¿Qué pensás que hay un vacío? Listo. Y miren estas rocas. En el primer video que está en mi canal, miren. Miren, ahí está mi mamá. Miren. Uy, por aquí se hunde. Miren. Bueno, ya nos vamos. Ahí no hay nada interesante. Ay, ay, ay. Ay, esperen. Miren, están fluyendo. Acércate al manantial. Amiguitos, por allá también se escucha. Vamos a ver. Estoy debajo de una piedrota. Miren, también allá. Bueno, para mi vista sí se ve una roca. Pero, quién sabe. Miren el agüita. Miren. Hay varias rocas que no están sostenidas. Miren, aquí hay musgo. Ya vamos a salir porque me da miedo. Ay, Vámonos para arriba, hija. espérate. Todavía no termino. Miren, ahí está. Bueno, adiós mis amigos. Adiós, yo te pongo así para que digas adiós. Adiós. ¿Ya stop?